Tahukah Anda ada orang yang berhasil selamat dari 5 kecelakaan pesawat berbeda? Orang tersebut adalah Vesna Vulović, seorang pramugari asal Serbia. Pada tahun 1972, ia jatuh dari ketinggian lebih dari 10.000 meter ketika pesawatnya meledak dan tetap hidup. Selain itu, ada juga Fran Selak dari Kroasia, yang selamat dari 5 kecelakaan transportasi berbeda, termasuk pesawat, kereta api, dan mobil. Mereka dijuluki sebagai orang paling beruntung dan tidak beruntung sekaligus. Ikuti akun ini untuk kisah nyata yang luar biasa.